Hiki mai rā ki te kaupapa, Hiki Wairua. Ana e te iwi, me pewhia te mahi Paraaoa. Kia whā ngā koko iti ihi. Kia ono ngā koko iti huka. Kia kotahi te koko iti tote. Kia whā ngā kapu wai mahana. Ka rau atu ki roto Community. ka no mo te ruatakau miniti. Nau mai, hoki mai. Ko pau te ruatakau miniti. I nai nei, maka atu kia ono ngā kapu Paraaoa poehu. Tatahi kauroritia. Kia ora, ko rite ngā Paraaoa nei ki te tunu. Ka makana ki roto i to imu. Ka pai. Ka kati te kuaha. Ko rite tātai. Mai kia rima mama. Ko noho ngā Paraaoa ki roto i te imu nei mo te tahi haura. Ko tango hiara, nei. Kia hari te kai, kia poe te kai, kia kaha te kai. E te whānau, tēnā tātou. Now we're going to be making some Paraaoa pie. But it's not just any Paraaoa pie. This is fused Paraaoa pie. So what I've done is I've got a glass and I've just made some little circles and I'm flattening it out as you can see. My hinu over here, which is oil, healthy oil, and I just put it in and it's sizzling up. Ngā, he reka. He reka rawa atu. O, maringi te pata ki te papa. Pania tō pesto ki tō Paraaoa. Tō atu e tihi tomato. Ka pai ai te āhua. Ara. Nei. Kia reka te kai, kia kaha te kai. Not on your face properly. No, you're not the comedian, okay? I am. You just a lady. It's true. You make you the puka Paraaoa. This is for the newbie, mate. Ready? Well, this is going to go out to 80,000 people. And it'll be zapped up by YouTube. And then we'll have 500,000 pictures. Guys,